Duku Street. We got two lines, you know, first line and second line, Duku Street. But very long time, Duku Street never exists, you know about? Yeah. No. Yeah. Long time ago it was Duku Lane. Yeah, Duku Lane. Lane. Yeah, Duku Lane. Yeah. Okay. Yeah. All right. Just only two, you know what? No, careful. No bye. Het is wel een goed idee. Ja. Hier ongeveer heeft het er ook. Ik vind het ook leuk om te zien dat het een soort van